prawo, tak, i dobrze jedziesz. W momencie, kiedy skręcasz, odpuszczasz gaz. Koła złapał w trakcji. Tam. Stoi? Nie. Położona? Tak. Teraz nowy. Moja wina. Nie przyszczałem cię w prawo i mocno w lewo od razu. Gazem, dobrze. Tutaj wiesz, w prawo, po łuku. Tam, prawa. Bardzo dobrze. To był dobry nawrót i ogień. Z lewej? Z lewej. Dobrze, dobra prędkość była. Ja mocno wyhamowałeś. Bardzo dobrze. Tutaj w lewo mocno, zbieram. O, nie tak raz. Lekko przyhamuj, już gaz. Przyhamuj gaz. Od lewej? Tak, od lewej. Wyhamowanie. Szerzej wziąć trzeba następnym razem. Uważaj, żeby się bramkę zmieścił. Za bramką mocno zhamuj w prawo. W prawo już, dobra, ogień. Do lewej od razu? Lewo. Bez gazu. Lewo, tam musisz mocno zmieścić. Hamuj. Z gazem już. Ach. W momencie, kiedy masz nacisk na lewe koło, odpuszczasz lekko gaz i dajesz od razu. Mocno zhamuj w prawo. Dobrze, już gaz. Hamuj. Gaz. Hamuj. Gaz. Staraj się lżej hamować. Tu. Kurde. Ach, co to było?